Lah siap barang sado. Lah ndak ado nan tingga lai. Wak jauah ayo ka Pakanbaru ni nah. Tasalah koper baju dah lah, barang amak ningga lah, ningga lah. Eh, kok den lah aman siko sado ngah. Tu kana den ciek beko di Pakanbaru tu, mak, elok, mak. Eh, tanang se lah, amak ado surprise tu ang ciek. Ah, kini kan wak acok kegiatan ka Pakanbaru ndak yo? Yo. Ah, rencana amak, amak ka ambiak rumah subsidi tu di siko. Weh, rancak lah gitu, Mak. Ah. A few moments later. Udah lihat kan, Mak, rumahnya, Mak? Kita tinggal nunggu akad aja lagi, Mak. Oh, jadi belum bisa diuni sekali tu, Pak? Belum, Mak. Kita akad kredit sekitar 4 atau 5 hari lagi, Mak. Kemana, Mak? Ah, siko se wak lalok lo nah yo. Di tangah pasa mah diko. Di hotel cari, Mak. Tangguang samantaro pagi ari lengah. Bang. Mak, dah, manga lalok siko? Kok ndak buliah lalok siko tu, Pak?